kalipay gyud sa mga bata no mahigala nga makaligo sila og ulan. So karong adlaw mahigala kay wala man sila klase kay kuan kusog jud kayo ang ulan ug hangin. So wala sila klase. Lipay kay sila kay nakaligo jud sila og ulan. Siguro sila og hangyo sa ako nga maligo jud sila og ulan kay dugay-dugay na po sila na wala nakaligo og ulan. So mo to mahigala gipaligo nako sila og ulan. So mo nang happy kay sila diri sa video nako no. Happy kay sila og lingaw po kay sila nga nakaligo sa ulan. Pero in taon ako mahigala kay naguol jud ko kay ngano murag sobra ra pud kaayo ang tubig karon no kay kusog kaayo ang ulan tapos kusog pud kaayo ang hangin. So klaro jud kaayo diri sa ako ang video no mahigala diri sa ako ang kuan kani sa ako ang nag voice over ko karon kay dungog jud kaayo og klaro ang ulan na nagkanaas. So kagahapon pa ni mahigala kagahapon sa udto pa ni gasugod og kusog kaayo ang ulan tapos hantod karon mahigala mao lang gihapon kusog gihapon kaayo ang hangin ug ulan. So kuano mahigala kanang makaguol pud og malabian pud ka kusog kaayo ang ulan no kay masubraan na pud kaayo ta sa daghan kaayong tubig mura na ta og kaning basakan itong palibot og malabian pud sa tubig unya mangandoy na pud ta og init unya og malabian na pud og init mahigala mangandoy na pud ta og kining ulan. So karon mahigala kay makaguol no nga mahadlok pud ta kay kusog kayong hangin ug ulan pud nya kanang lisod kaayo ipangita karon og uga nga kahoy in taon mahigala kay labi na gyud og kanang kining amo ang gamit diri kay kahoy man og magpalit pud ta gasol karon mahigala dili pud ta makaadto sa sentro kay walay mo biyahe karon og motor walay mamasahero kay ang mga driver naaraman ron sa ilahang panimalay kay kusog kaayo ang ulan. So mao nang maguol pud ta og labian ra pud kaayo ka kusog ang ulan mahigala kay wala na in taon tay mga kahoy na magamit nato sa pagluto kay kuan umog basa. So walay mga uga na kahoy no mahigala. So mao nang karon no mahigala nangandoy jud ko nga unta mahuman na ning ulan tapos magpakita na pud ang haring adlaw para naapod taon tay init no mahigala kay parang ato ang uban na mga nilabhan nato mauga pud no. So mao nang usay no mahigala maguol jud ta og kanang labian na pud ka kusog ang ulan. So karon mahigala mao ra gihapon kusog gihapon kaayo ang ulan diri sa amua.